بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rajab, nou dan lemwa de Rajab. Alor, Rajab, se Shahrullah, mwa d'Allah subhanahu wa ta'ala. Enn parmi bann rezon, se Allah jalla jalaluhu finn invit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou vinn kot li. Answit de sa, Rajab, kouma sertin bann arifin dir, li ena trwa alfabe, Ra, Jim, Ba. Ra, se pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ra, Rasoul, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jim, se Jibril, ek Ba, se Bouraq. Alor, nou aprann kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn koumans sa vwayaz la ziska nou ti aret, linn vinn Baytul Maqdis, ki trouv dan Zerizalem. Alor, pena okenn dout ladan ki sa vwayaz la, se enn verite, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer sa vwayaz la avek so rouh, avek so lekor, avek rouh, avek jasad, toulede. Alor, nou pou kontigne rakont zistwar kouma As-Sayyid Muhammad ibn Alawi Al-Maliki rahmatullah alayhi finn mansione, kouma nou dir, zot koul 45 sahaba so riwayat. Alor, li mutawatir. Alor, li bien, bien grav pou bann ki nie sa. Alor, ena kapav perdi iman ladan, parski sertennman, li pa'nn krwar dan enn kiksoz ki ena trouve mutawatiran, e ladan ena tashwish shaytan ki vini, parski ladan pena laql, pena larezon. Enn dimoun pa kapav servi lespri ladan. Alor, kouma li dir, فسار حتى أتى مدينة بيت المقدس. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn vinn lavil de Baytul Maqdis. Savedir, kot ena Baytul Muqaddas, kouma nou ti explike, se sa gran kare kan ou get lao Zerizalem, trouv enn gran rektang. Alor, tousala, se later sakre ki Allah inn met barakat ladan. Alor, linn rant dan laport kote drwat. ثم نزل على براق. Answit de sa, li desann depi Bouraq, linn atas Bouraq kot enn laport de masjid, enn riwayat dir, alor, enn plas kot tou bann anbiya ti pe atas zot bann zanimo. Kouma nou kone laba, se later de bann profet. Alor, boukou, boukou, boukou profet finn vini mem. Kouma nou dir, Ibrahim alayhi salam, finn ena Ishaq ki laba, Yaqoub, finn vini mem, Yaqoub avek so bann zanfan ki finn vini mem, Youssouf, Mousa, e vini mem, bann profet finn desann laba mem. Selman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn al Madina, Makka e Madina. Alor Allah subhanahu wa ta'ala ti anvi fer so Rasoul konn tousala e pou montre dimoun ki vwala sa mesaze la, sallallahu alayhi wa sallam, limem sef de tou bann profet. Profet limem li Nabiyul Anbiya, limem profet de tou bann profet. Alor, mintnan, ena plizier bann riwayat ladan. Premie, ena enn riwayat nou fek gete kot linn atas Bouraq. E answit de sa, ena enn lot riwayat kot Jibril alayhi salam, li vinn kot enn ros, As-Sakhra, e answit de sa, li met so ledwa ladan, alor li finn fer enn trou. Answit de sa, linn atas Bouraq avek sa. Alor, li finn rant dan masjid a Zerizalem, Baytul Maqdis. Alor, par enn laport ki kot soley e lalinn toulede verse enn tigit. Answit de sa, Jibrail alayhi salam inn fer namaz e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li osi finn fer de rakat namaz. Answit de sa, kan li koumans fer namaz, li trouve ki bann dimoun pe koumans vini. Alor, boukou bann dimoun inn koumans vini. Alor, ena ti pe deboute pe fer namaz, ena pe fer roukou, ena pe fer sizda. Alor, ena enn riwayat dir enn kikenn parmi bann dimoun inn donn azan, e Jibrail alayhi salam inn trap lame de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn fer li fer imam de de rakat namaz. Ena enn lot riwayat de Ka'b radiyallahu anhu ki dir, alor Jibrail alayhi salam finn donn azan, answit de sa bann farista ki lor lesiel inn desann. E Allah subhanahu wa ta'ala finn lev tou bann profet. Answit de sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer imam devan bann profet e osi tou bann gran farista ki finn ena. Alor, kan namaz inn fini, Jibrail alayhi salam inn dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Muhammad, atadri man salla khalfak?" Eski to kone kisannla inn fer namaz deryer twa? Faqala la. Alor, li dir non. Alor, li dir li, "Kullu nabiyyin ba'athahu Allahu ta'ala," tou bann profet ki Allah finn anvway lor later, alor bannla finn fer namaz deryer twa. Alor, anfet, sa riwayat ki nou pe koze de Ka'b radiyallahu ta'ala anhu, mansionn pa zis bann profet, e li mansionn osi tou bann gran farista ki finn desann, finn fer namaz deryer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn montre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki limem le pli gran, pli gran parmi tou bann profet. Limem pli gran swazi d'Allah subhanahu wa ta'ala, pa zis pli gran profet, me tou lakreasion, se limem pli meyer de tou lakreasion, sallallahu alayhi wa sallam. Answit de sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn zwenn bann profet. Alor, arwah de bann anbiya alayhimus salam, alor, sak bann profet finn vini, finn fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala. Alor la, li bon ki nou kone osi ki nou Mi'raj pou rakont nou enn tigit konsernan zistwar de sakenn parmi sa bann profet la. Alor, premie se Ibrahim alayhi salam, kot li finn dir ki Allah, "Alhamdulillahilladhi ittakhadhani khalilan." Alhamdulillah, louanz a Allah ki finn pran mwa kouma so kamarad intim. Alor, "Wa atani mulkan aziman," e li finn donn mwa enn gran rwayom. Answit de sa, li finn donn li enn ummat ki obeisan, ki fer ibadat Allah. Alor, enn ummat ki bann dimoun ki finn vinn apre, zot finn amenn lagidans e bann dimoun finn swiv, kouma nou kone, Ibrahim alayhi salam, se Abul Anbiya, se papa de bann profet. Apre limem, dan so desandan, Ismail e Ishaq, ki nou finn gagn larz mazorite de bann profet ki finn vini. Alor, Ibrahim alayhi salam dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn sov li depi dife. Alor, samem se parmi bann pli gran dife ki finn mete dan lepok de Nimrod. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn sov Ibrahim alayhi salam, e kouma nou kone ki li ti dir, li ti dir, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer sa dife la vinn bardan wa salaman, e finn fer dife la vinn fre e enn trankilite pou Ibrahim alayhi salam. Alor la, sak bann profet pou rakont kouma Allah inn fer faver. Sa montre nou ki toultan nou bizin pans faver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, so faver zame pa pou fini. Alor parey koumsa mem, kan ou zwenn enn dimoun ki bien pros ar ou, rakonte, dir, samem ki bann profet la inn fer. Zot zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot finn fer eloz Allah. Kouma zot fer eloz Allah? Par rakont ki faver ki Allah finn fer lor zot. Alor, zot pou imazinn sa, sirtou bann dimoun ki bien lontan, bann ki ena bann gran fami. Alor, ki zot fer? Zot rakont zot bann zanfan, vwala, nou ti koumsa, nou ti pe res koumsa, nou ti ena lakaz lapay. Dousman, dousman, kot nou vini, ale, ale, tousala, Allah inn fer faver lor nou. Se sa metod de sa bann profet la. Deziem, li finn zwenn Mousa alayhi salam. Alor, Mousa alayhi salam, li osi, li finn fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pou trouve ki Mousa alayhi salam ena enn rol tre, tre inportan dan Isra e Miraj. E dayer, li bon ki nou kone, se limem profet ki Allah inn mansionn so zistwar plis dan Koran. Alor, ki li dir? Li dir, "Alhamdulillahilladhi kallamani taklima." Alhamdulillah, louanz a Allah, selwi ki koz a Mousa alayhi salam direkteman. Alor, li finn fer, li detrir Faraon e li finn sov Banou Israil, bann zan d'Israel. E touzour nou refer, met enn parantez, ki vedir zan d'Israel? Banou Israil dan Koran pa vedir bann abitan de Israel, Israel aster la, sa non. Israil, se Yakoub alayhi salam. Alor, bann desandan de Yakoub alayhi salam, Yakoub alayhi salam ti ena 12 zanfan, e samem ki vinn 12 tribi de Juda. E se samem ki, kan Palestinn inn tonbe, alor sa leta Israel la, li met sa non la, Israil, parski Israil, kisannla sa? Se Yakoub alayhi salam so non. Alor, Mousa alayhi salam, ki linn fer, linn sov bann zanfan d'Israel, savedir bann zanfan de Yakoub, bann desandan de Yakoub alayhi salam. Alor, zot ti bann esklav de Faraon dan Lezip. Alor, e Allah subhanahu wa ta'ala fer, kouma Mousa alayhi salam dir, fer so pep vinn enn pep sitan for, sitan lor laverite ki zot fer lazistis e bann dimoun finn swiv zot. Answit de sa, Mousa alayhi salam, kouma nou kone, alor, Mousa alayhi salam, samem ki answit de sa, bann Zwif finn atribie boukou mansonz avek li. Answit de sa, nou ena Daoud alayhi salam. Daoud alayhi salam, kouma Mousa alayhi salam ti gagn leliv Tawrat, Daoud alayhi salam ti gagn Zabour. Alor, Daoud alayhi salam, li osi, li finn fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, li finn fer, "Alhamdulillahi alladhi ja'ala li mulkan azima." Li finn fer lwanz Allah ki finn donn li enn gran rwayom. Alor, Allah subhanahu wa 'allamani az-Zabour, e Allah finn ansegn li Zabour. Alor la, nou pe aprann kelke soz de iman. Ena boukou liv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn revele. E parmi dan sa bann liv la, ena kat prinsipal. Ena Tawrat, ki'nn revele a Mousa alayhi salam, Zabour, ki'nn revele a Daoud alayhi salam, Injil, ki'nn revele lor Isa alayhi salam, e Koran lor Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alor, pena okenn dout ladan ki se enn parol d'Allah subhanahu wa ta'ala, me tou sa bann liv la finn et falsifie. Alor la, Daoud alayhi salam, inn koz enn mirak ki Allah finn donn li. Ki mirak sa? Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lefer, feray, iron, iron vinn mou pou li. Alor, li ti pe pas so lame lor feray, alor feray ti pe fonn. Alor, li ti pe fer form, diferan form avek feray, avek so lame. E answit de sa, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer bann montagn, e fer li tann tasbih de bann montagn, fer li fer bann montagn vinn pou li. E answit de sa, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li konpran langaz de bann zwazo, e Allah finn donn li sazes e fer li vinn enn ziz. Savedir, finn donn li enn zizman san fay. Alor la, nou aprann Daoud alayhi salam enn tigit. Kouma li vini, alor Allah finn rakont zistwar de Daoud alayhi salam, Daoud e Goliath, David, kouma bann kretien dir. Alor, kouma li vinn lao, kouma li vinn lerwa, se premie parmi bann desandan de Yakoub alayhi salam ki vinn lerwa, e answit de sa, apre li, ena Suleyman alayhi salam, so garson, e answit de sa, personn zame pa'nn vini, pa'nn vinn lerwa. Alor, se bann profet e se bann lerwa anmemtan. Answit de sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn zwenn Suleyman alayhi salam. Alor, pe zwenn bann gran profet e bann gran profet. Alor, Suleyman alayhi salam, li osi, finn fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala. E sirtou bann zanfan, kan noumem nou ti tipti, nou ti kontan ekout zistwar de Suleyman alayhi salam. Parski ena boukou kiksoz ladan. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer, li fer eloz Allah ki Allah finn donn li pouvwar lor divan, labriz, divan. Allah finn donn li kontrol lor bann shayatin, bann shaytan, bann djinn. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li konstrir bann gran batiman, bann gran maharib, inn konstrir bann stati ki definitivman dan nou sharia pa gagn drwa. E answit de sa, finn fer konstrir bann gran, gran rezervwar, bann gran, gran resipian, bann gran batiman. Alor, e Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li konpreansion de bann zwazo, langaz de bann zwazo, e kouma sertenn riwayat dir, li ti konn langaz de tou bann zanimo. Alor Allah subhanahu wa ta'ala inn donn li lor tou kiksoz, Allah inn donn li lor desi. Suleyman alayhi salam, alor Allah finn donn li enn larme de bann djinn, de bann shaytan, de bann dimoun, de bann zwazo. Kouma Allah rakonte dan Koran, mem fourmi, so langaz li konpran, Suleyman alayhi salam. Alor Allah subhanahu wa ta'ala inn donn li, kouma li dir, "Atani mulkan aziman la yanbaghi li ahadin min ba'di." Alor Allah subhanahu wa ta'ala inn donn li enn gran rwayom ki zame li pa finn donn personn. Alor, Suleyman alayhi salam, se parmi bann dimoun ki ena iman, ki kontrol dunya an antie. Alor, zis trwa dimoun ki ena iman, de ladan inn kontrol dunya an antie, trwaziem, li pou kontrole, kouma paret dan hadis. Alor, nou ena Suleyman alayhi salam, deziem, nou ena Zulqarnain, e trwaziem, ena enn pou vini ki pou apel Sayyidina Imam Mahdi, radiyallahu ta'ala anhu. Alor, zis trwa dimoun ki ena iman, ki kontrol dunya an antie. Alor, Suleyman alayhi salam inn gagn enn rwayom plis ki sa. Parski li pa zis dimoun inn kontrole. Inn kontrol divan, inn kontrol bann djinn, et cetera. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, kouma inn fer eloz Allah, ki Allah inn donn li enn bon rwayom, Dan sa rwayom la, pa finn ena okenn dimoun ki, kouma dir, pa'nn bizin fer hisab, pa'nn bizin pini personn. Alor, tou kiksoz ti dan lord. Alor, zordi, kan bann siantifik vini, ena pe koumans koz konsernan bann sivilizasion avan ki ti bien avanse. Alor, kone ki Sulaiman alayhi salam, se tre, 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 tre avanse zot ti ete dan tou domenn posib. Answit de sa vinn Isa alayhi salam, Isa ibn Maryam alayhi salam. Alor, Isa alayhi salam, li osi, li finn fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li vinn so parol. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li dan lameyer de fason. Alor, parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn kre Adam alayhi salam. Alor, answit de sa, Allah inn dir, "Kun fayakun." Alor, kouma Allah, kan li anvi kre ki li dir, "Kun fayakun", swa e et, e arive. "Allamani al-kitab", Allah finn ansegn mwa le liv, "wal hikma", Allah finn ansegn li lasazes, "wat Tawrat wal Injil", Allah finn ansegn li Tawrat e Allah finn donn li mem Injil. Alor, li ti pe geri bann dimoun ki ena lalep, e li ti pe fer bann aveg trouve, par lord Allah subhanahu wa ta'ala. E kouma paret dan sa hadis la ankor, alor bann dimoun ki mor, Allah ti donn li enn kapasite kapav refer zot vinn vivan. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li dir, Allah finn lev li. Alor, Isa alayhi salam, kouma nou tou kone, Isa alayhi salam, li pa'nn mor. Alor, selwi ki dir ki Isa alayhi salam inn mor, alor li fer koufr. Parski Isa alayhi salam bizin vini. Sa se bann Qadiani ki inn amenn sa. E fer atansion touzour kan zot lir Yusuf Ali, tradiksion angle ki pli repandi. Ena boukou, boukou pwazon ladan. Parmi bann pwazon, seki linn mansione ki Isa alayhi salam inn fini mor dan so komanter. Alor sa, li bien, bien grav sa. Alor Isa alayhi salam pou revini avan Qiyama. E kouma Isa alayhi salam dir Allah subhanahu wa ta'ala, li protez mwa, li protez mo mama kont Shaitan ar-Rajim, le modi. Alor Shaitan zame pa finn gagn ledesi lor li. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, zot tou finn fer eloz zot Rab. Alor, les mwa mo fer eloz mo Rab aster. Li, li pli meyer ki tou. Li premie parol ki li dir, li dir, "Alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lil alamin." Sa enn pli gran ki tou sa. Alhamdulillah, lwanz a Allah, ki inn anvway mwa pou enn benediksion, ki inn anvway mwa antan ki enn benediksion pou tou bann lemond. Pa zis pou insan, pa zis pou sa dunya la, pa zis pou djinn, pa zis pou zanimo, pa zis pou bann zetwal, me tou kiksoz ki existe. Al-alam, se tou kiksoz apar Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam enn benediksion pou zot tou. Kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so mesaz, se enn mesaz global pou tou dimoun. Li amenn bonn nouvel e li finn averti bann dimoun. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn revel Qur'an a li, fihi tibyanun likulli shay. Alor, ena enn expozision parfet de tou kiksoz ladan. Ena enn solision a tou kiksoz ladan. Get aster la ki kantite kiksoz nou pe trouve. Ki zordi bann dimoun pe vini, pe dekouver kiksoz ki Allah inn mansione bien avan dan Qur'an. Kouma par exanp, ler bann lalimier. Par exanp, lalimier, li absorbe dan sak profonder dan lamer, ziska kan ou ale anba, pena lalimier ditou. Alor zordi, konbien kiksoz, alor enn expozision parfe ki Allah subhanahu wa ta'ala inn mete dan Qur'an. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koz konsernan so ummat. Li dir, "Wa ja'ala ummati khayra ummah ukhrijat linnas." Inn fer mo ummat vinn meyer ummat ki'nn sorti lor later, ki'nn vinn kot bann dimoun. Pena okenn ummat kouma nou. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, laba si li pe mazinn so ummat. Li pou al kot Allah si pou mazinn so ummat. Zour Kiyamat, li pou leve isi, li pou mazinn so ummat. Sitan li pran nou kont. Nou ki parfwa nou pa pran li kont. Parski nou pa mars dapre so prinsip, parfwa arive nou al pou kwa, nou al swiv enn tigit nou pase. Alor, "Wa ja'ala ummati wasata." E inn fer mo ummat vinn enn ummat de zis milie. Ki vedir zis milie, pena exazerasion ladan. Alor, li finn fer mo ummat وجعل أمتي هم الأولون والآخرون. Alor, inn fer mo oummat vinn, se samem bann premie e samem bann dernie. Dernie, nou vinn lor later, premie kouma? Premie, nou pou fer hisab kot Allah subhanahu wa ta'ala e nou pou rant dan jannat avan zot tou. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn ouver so pwatrinn, finn met konesans. Allah finn tir fardo lor li, ورفع لي ذكري. Alor, Allah finn elve so rapel, وجعلني فاتحا خاتما. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam louvertir e lafermtir. Louvertir, par limem premie parmi tou bann profet ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li avan, kouma paret dan hadith ki trouv dan Tirmizi, كنت نبيا وآدم بين الروح والجسد, ouswa بين الماء والطين. Mo ti profet kan Adam alayhi salam ti ankor ant rouh ek lekor, ouswa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ankor ant delo avek later. Alor, koumsa mem lafin, parski apre li pa pou ena okenn profet. Alor, Ibrahim alayhi salam toutswit li dir, alor, o Muhammad, avek sa, to'nn depas nou tou. Alor, mem bann profet, zot deza kone zot ti fer zot pran pak, si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini, alor zot pou bizin swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Imam As-Salihi Ad-Dimashqi, dan seki linn ekrir lor Mi'raj, alor, li dir, mintnan bann profet finn koumans koz konsernan Kiyamat. Alor, Ibrahim alayhi salam dir, لا علم لي بها. Mo pena okenn konesans lor Kiyamat. Alor, Mousa alayhi salam, Ibrahim alayhi salam dir, dimann Mousa alayhi salam, Mousa alayhi salam, li osi dir parey. Ziska ki vinn kot Isa alayhi salam, Isa alayhi salam dir, kan Kiyamat pou arive, personn pa kone illa Allah, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li kone, alor li koumans rakonte. Li dir Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li kone ki Dajjal pou sorti. Alor, pou Isa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li bann ti pwanyar. Alor, kouma li pou trouv Isa alayhi salam, li pou fonn, li pou vinn parey kouma, li pou fonn, savedir li pou vinn parey kouma enn feray ki fondi koumsa. Alor, li pou sove, li pou kouma diplon etou, diplon ki fondi. Alor, koumsa mem li pou sove, kan li pou trouv Isa alayhi salam. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn pou fer Isa alayhi salam touy li. Alor, Isa alayhi salam pou asasinn Dajjal kot Babul Lud dan Palestinn. Alor, tousala nou pe aprann kouma nou dir de le komansman. Dan zistwar Mi'raj, ena lepase, ena leprezan e lefitir. Tou ena ladan. Alor, ziska ki pou ena enn ros pou dir, يا مسلم، إن تحتي كافرا، فتعال فاقتله. Bann ros pou dir, o bann mizilman, vini, deryer mwa ena enn kafir, vinn touy li. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pou detrir definitivman sa bann Zwif la. Alor, answit de sa, bann dimoun, apre ki Dajjal inn fini et asasine, alor bann dimoun pou retourn dan zot bann pei, dan diferan pei, parski pou ena enn gran lager sa. Alor, apre sa, pou ena Yajuj wa Majuj pou sorti. Alor, Gog ek Magog pou sorti. Alor, fer atansion lor internet. Sitan internet pa'nn fer pou pran konesans. Ena dimoun pe dir Gog ek Magog pe deza promne la. Naouzubillah. Se bann foste, bann mansonz. Ki dimoun, Gog ek Magog pou sorti, fodre ki li fini touy Dajjal. Alor, Gog ek Magog, se bann dimoun sa, de desandan de Adam alayhi salam. Alor, zot pou ena boukou. Savedir, enn dimoun ladan pou ena 1000 zanfan. Kouma paret dan bann riwayat, e zot pou ena de gran tribi, sak tribi pou ena 200 000 dimoun. Alor, zot pou parey kouma bann Mongol, resanble enn tigit kouma bann Mongol, kouma paret dan bann hadith ki nou pa pou rant an detay. Alor, ki zot pou fer sa bann la, zot pou detrir partou. Partou kot zot pou ale, zot pou detrir tou. Zot pou vini de les, de lwes, zot pou detrir partou. Alor, kan nou pe, bon, sa se bann kiksoz ki pou vini, kapav ena bann kiksoz pa konpran, nou pa rant dan nou latet, me nou bizin krwar. Alor, kan zot pou detrir partou, pena enn kiksoz ki zot pou pase, exsepte zot pou detrir li. E pena delo, partou kot zot pase, kot ena delo, alor zot pou bwar tou delo ki ena. Alor, ziska ki bann dimoun pou vinn kot Isa alayhi salam pou koumans plegn zot problem. Alor, lerla Isa alayhi salam pou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala e Allah subhanahu wa ta'ala pou detrir zot. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pou detrir zot, pou ena enn gran loder, parski zot lekor pou pouri partou. Enn gran loder dan dounia. Lerla, Isa alayhi salam pou fer dwa, Allah pou avoy enn gran lapli, alor lapli la pou vini pou pous bann dimoun la ziska zet zot lekor, Gog ek Magog pou zet zot lekor dan lamer. Alor, se sa, alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ena riwayat dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, alor, Kiyamat, alor, li bien pre, li parey kouma enn madam ki an fin de so groses. Alor, li pa kone ki ler li pou donn nesans de enn bebe gramatin ouswa leswar. Alor, pena okenn dout ki Kiyamat definitivman pe vinn pre, me definitivman, kouma nou trouve, ena boukou bann sign ki pa ankor paret. Alor, boukou bann dimoun rakont boukou bann zistwar, alor li bon ki nou al etidie, boukou bann sign pa ankor paret. Sa bann gran, gran sign, mem bann sign ki mansione dan bann hadith, boukou pa ankor paret. Me selman isi, kan nou pe dir bien pre, ki nou pe dir bien pre? Nou pe dir bien pre parski listwar, dan listwar, 1000 bann ane, pa ve dir nanye sa. Bon, answit de sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li gagn swaf. Li gagn boukou swaf. E Jibrail alayhi salam finn amenn li, finn amenn de resipian. Enn resipian ladan ena labwason khamr, e deziem ena labann dile. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kit sa labwason alkolik la, ki li pran sa resipian ki ena dile la, alor, li finn bwar li. E Jibrail alayhi salam dir, "اخترت الفطرة", alor, to finn swazir labonn natir. Alor la, nou trouve ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou dile, mem dan so vwayaz, pli gran vwayaz ki li finn fer, li finn montre nou linportans dile. Alor, touzour nou pe ouver enn ti parantez. Ena boukou kiksoz, dimoun pe vinn montre ki dile pa bon. Sa, se enn move kiksoz, sa. Dile, se meyer kiksoz, sa. Nouritir ladan e labwason osi, sa. E nou pou trouve, pena okenn dout ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zis de kiksoz li demann anplis dan so lavi. Premie kiksoz, se konesans. "رب زدني علما." O Allah, ogmant mo konesans, ogmant mwa dan konesans. E deziem, dile. Ki li dir, "اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه." Kan li ti fini bwar dile, toultan li ti pe dir sa. "اللهم بارك لنا فيه." O Allah, met barakat ladan, "وزدنا منه", e ogmant li, ya Allah. Alor, dile, definitivman, se enn parmi bann pli gran labwason ki existe. E dile de natir, li pir, li blan. Alor, samem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn swazir pou so ummat. Alor, nou pou trouve ki ena bann pei, par exanp, Marok laba, alor kan dimoun vinn vizit, al vizit kelkenn, alor donn li dile premie. Alor, ena bann Arab ankor gard sertenn de sa bann tradision la. Answit de sa, mintnan, nou ariv kot pe al ver lesiel. Alor, Miraj, kouma finn arive? Alor, larz mazorite bann oulama dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so Bouraq inn arete lamem. Mintnan, ena enn Sullamur Rabbani. Alor, ena enn lesel spiritiel ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn monte kot li finn al dan bann lesiel. Alor, nou pou trouve ki premie kout, partou kot li pou ale dan bann lesiel, zot tou pou konn li. E zot tou pou dir li, pou fer li salam, zot tou pou donn li enn gran valer. Bannla pou dir se lemeyer invite ki zot finn gagne. Alor, nou pou trouve li al koumsa mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, depi Baytul Maqdis, alor li finn al lor lesiel. Alor li finn al lor lesiel ki, sa ki nou trouve, kot dounia. Alor, definitivman, Jibrail alayhi salam finn tap laport. Alor, inn gagn lavwa ki'nn dir li, "من هذا, kisannla?" Alor, li dir Jibrail, li dir, "ومن معك, e kisannla avek twa?" Jibrail alayhi salam dir, "Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Alor, bannla inn demande, "Be eski li finn gagn invitasion pou vini, li finn et anvwaye isi? Eski li finn et anvwaye isi?" Alor, Jibrail alayhi salam dir, "Wi." Alor, bannla dir li, "مرحبا به وأهلا." Alor, bannla dir li, "Welcome, vini." Alor, bannla dir li, "Vini," zot dir li mem, kouma dir, "حياه الله من أخ ومن خليفة." Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li long lavi. Alor, bannla, zot tou, kouma dir, sa, seki zot pe fer la, zot pe Zot deza konn li. Alor, ki zot pe fer? Zot pe akeyir li. Zot bien kontan ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn vini. Alor, zot dir, "Vwala, get sa, enn frer e so lafami ouswa so khalifa, so reprezantan finn vini." Alor, koumsamem nou pou trouve, ni'mal maji jaa, alor, se meyer parmi bann kikenn ki'nn deza vini, ki finn vini. Alor, laport finn ouver. Alor, kan laport finn ouver, alor, premie, se li'nn trouv Adam alayhi salam, Aboul Bashar, alor, papa de limanite. Alor, epi parey kouma zour ki Allah subhanahu wa ta'ala ti kre li, alor, ki'nn arive, bann rouh pe pas devan li. Adam alayhi salam pe asize, bann rouh pe pas devan li. Alor, rouh de bann profet e rouh de bann krwayan pas devan li, e li dir, "Ruhun tayyiba wa nafsun tayyibatun ij'aluha fil illiyin." Alor sa, se bann rouh, bann bon rouh, bann bon nafs, bann bon personn, alor met zot dan illiyin, se pli ot nivo dan Jannat. Answit de sa, bann rouh de bann koufar traverse. Alor dir sa se bann rouh khabitha, se bann rouh malprop, e bann nafs malprop, alor met zot dan sijjin, alor met zot pli ba ki ena dan lanfer. Answit de sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li get dan so kote drwat, li trouv enn boul kouler nwar, bann rouh, alor, e enn laport kot pe gagn enn bon parfin. E dan so kote gos, ena osi bann rouh, e enn laport kot pe gagn enn parfin bien, koumadir, pe santi kiksoz ki pouri. Alor, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan Adam alayhi salam pe get kote drwat, li pe riye, alor li bien kontan. E kan li pe get dan kote gos, li bien tris e li pe plore. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer salam, e li reponn salam, alor li dir li, "Marhaban, bienveni a mo bon garson e mo bon profet." Alor, answit de sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dimann Jibril alayhi salam, "Man hadha, ya Jibril? Kisannla sa, o Jibril?" Alor, li dir, "Hadha abuka Adam." Alor, sa se to papa, Adam alayhi salam. Alor, sa bann rouh ki to'nn trouve dan kote drwat la, se bann ahlul Jannah, e sa laport la, se laport Jannat. E bann rouh ki to'nn trouve kote gos la, sa se bann abitan lanfer, e laba se laport de lanfer. Alor, kan li ti pe get Jannat, e li ti pe get so bann zanfan dan Jannat, Adam alayhi salam ti riye, ti pe bien kontan. Me kan li ti pe get so bann zanfan dan lanfer, alor li ti pe bien tris e li ti pe plore. Alor, definitivman, enn papa, li bizin kontan so bann zanfan, e depi limem, Adam alayhi salam, nou tou finn vini. Bon, answit de sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam res enn tigit, kouma Imam As-Salihi Ad-Dimashqi Ash-Shami, li mansione dan so Miraj. Alor, ki'nn arive, li res enn tigit letan dan premie lesiel. Alor, bon, kan li res enn tigit letan dan premie lesiel, li trouv, li'nn arive enn plas kot li trouv enn latab. Alor, ladan, lor sa latab la, ena enn laviann ki bien bon, li'nn garde. Me selman personn pa pe manze. Answit de sa, li pas kot enn lot latab, me ena bann laviann ki pouri. Me tou bann dimoun ki al laba pe manze. Alor, li dir, "O Jibril, ya Jibril, man haoula?" Alor, Jibril alayhi salam dir, "Haoulai min ummatik yatrukuna al-halal wa ya'tuna al-haram." Alor, sa to ummat sa, ki'nn kit halal e inn al haram, inn al kot ver haram. Parey koumsa mem nou pou trouve dan enn lot riwayat ena laviann ki'nn roti enn plas, e lot plas toutotour de sa laviann la, ena bann lezot la, bann kadav, bann lekor, bann kadav ki pe pouri. Alor, bann dimoun la pe manz sa, alor zot pe kit bon laviann. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dimann Jibril alayhi salam, e li dir sa se bann zunat, alor bann ki'nn fer zina. Alor, zot kit halal ki ena kot zot, alor zot al komet haram. Answit de sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam res ankor enn tigit lor premie lesiel. Alor, laba, ena bann pep, savedir, zot vant, alor bann dimoun, zot vant, li koumadir bann lakaz ki ena bann serpan ladan. Alor, kan ou pe get dimoun la, ou pe trouv alinteryer de so vant. Alor, li pe fer enn zefor pou leve, li pa pe kapav leve, li pe retonbe. Alor, Sa bann la, zot pe dir, "O Allah, kan Kiamat pou vini?" Alor zot, kouma bann fami de Faraon, alor enn kout pou ena bann dimoun pou traverse, bann la pou pietine, pou kraz sa bann dimoun la. Enn group pou traverse, pou kraz sa bann dimoun la, pietinn sa bann dimoun la avek zot lipie, avek zot lipie. Alor, bann dimoun la pou kriye, pou sers, pou rod Allah subhanahu wa ta'ala. Zot pou dir, "Kiamat kan pe vini? Kiamat kan pe vini?" Alor, dan zot vant ena bann serpan, e zot vant inn gro, kouma dir bann lakaz. E answit de sa, zot pa pe kapav leve lor la, tou bann pep pe vini, pe kraz zot, pe ale. Alor, li demande, "Ya Jibril, man haula?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Jibril, kisannla sa?" Li dir, "Haula min ummatika alladhina ya'kuluna riba." Sa se bann dan to ummat ki konsom lintere. Alor, zot parey kouma bann ki egare, kouma dir, Shaitan finn tous zot. Shaitan finn posed zot. Alor, sa montre nou osi, kouma nou ti koze dernie fwa, ki lintere li bien, bien, bien grav. Alor, lizir ki zordi lemond pe roul ver sa, alor se tre, tre grav sa, bann frer. Nou bizin fer tou pou tou pou res lwin avek sa. Alor, touzour nou pe rakont zistwar kouma tou bann oulama finn rakonte. Answit de sa, li pas kot bann dimoun ki zot ena bann lalev, zot lalev, kouma dir, lalev de bann samo. Alor, pe pran bann ros, pe met dan zot labous, dan zot labous. Kan pe met dan zot labous, ros la pe sorti par zot deryer, alor, li pe detrir tou andan. Kouma dir, pe bril tou andan, be apre pe sorti. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Jibril, ya Jibril, man haula? Kisannla sa?" Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Haula alladhina ya'kuluna amwal al-yatama zulman, innama ya'kuluna fi butunihim nara." Alor, sa bann la, zot kokin larzan, zot fer linzistis avek larzan de bann yatim. Alor, definitivman, zot parey kouma zot finn manz dife, dan zot vant ena dife, dife lanfer. Answit de sa, li traverse, alor li trouv bann madam. Bann madam pe et pini. Inpe bann madam pe apandan zot avek zot sin, e lot madam pe met zot anba lao. Savedir, atas zot lipie lao, zot latet anba. Alor, zot pe kriye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kisannla sa, o Jibrail alayhi salam?" Alor, Jibrail alayhi salam dir, "Sa bann la finn fer zina, e zot finn gagn zanfan, e answit de sa, ki zot fer? Zot touy bann zanfan la. Alor, zot fer lavortman." Alor sa, definitivman, se enn extra gran pese. Answit de sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kontigne res lor premie lesiel. Alor, li trouv enn pep ki enn lot parti dimoun pe vini, pe koup zot laviann de kote drwat e kote, sir le kote, kote drwat e kote gos, apre pe pran sa, pe donn zot manze. Alor, bien, bien dir sa, pe koup ou mem, pe donn ou manze. Alor, tou kout ki, kouma dir, pe koup zot laviann, zot pe regagn lot laviann isi. Alor, li dir Jibrail alayhi salam, "Kisannla sa, o Jibrail?" Alor, Jibrail alayhi salam dir, "Sa se bann dimoun ki ti pe backbite, sa ti pe koz dimoun so koze deryer zot ledo, e sirtou, zot ti bann dimoun pe propaz bann gosip." Alor Allah, e zot ti pe fer sa, kout la kan dimoun la, li tann tou sa la, li etone, alor li gagn onte. Alor Allah subhanahu wa ta'ala pini sa bann dimoun ki pe fann sa bann gosip la. Alor, tou sa la se bann pinision ki Allah inn anvi montre, se ayat de Allah subhanahu wa ta'ala, se bann sign de Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah finn anvi montre so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Answit de sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn al dan deziem lesiel, ankor parey, tap laport, bann la dir, "Kisannla sa?" Li dir, "Jibril, kisannla avek twa?" "Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." "Eski finn anvway li?" Alor bann la dir, "Wi, li finn et." "Eski li finn et anvwaye?" Bann la dir, Jibrail salam dir, "Wi, linn et anvwaye." Alor bann la akeyir li, bann la dir li bienveni, bann la dir li mem pli gran viziter ki bann la inn deza gagne. Alor laport ouver, alor, kan laport ouver, li trouv de kouzin. Kouzin, savedir de kala zot zanfan. Alor, enn la, se Isa alayhi salam, Isa ibn Maryam, e deziem la, se Yahya ibn Zakariya. Se de gran profet d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kouma zot de kala, alor, se samem lafami de Imran ki Allah subhanahu wa ta'ala mansione dan trwaziem soura dan Koran, soura Al Imran. Alor, ki zot ete, Isa alayhi salam, so mama, avek Yahya alayhi salam, so mama, se de ser. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn trouv zot, alor, zot abiye parey, zot seve ti parey, e zot ti ena zot pep avek zot. Alor, enn parti de zot bann pep. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dekrir Isa alayhi salam ki li pa tro long, alor li enn tipe kler, li enpe bien kler avek enn tigit rouz. Alor, li ena long seve, li koumadir, li sorti, li fek pran bin, li vini. Li fek begne, li vini. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li konpar li parey kouma enn parmi so bann sahaba ki ti apel Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi radiyallahu ta'ala anhu. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer li salam, li fer zot toulede salam, e zot reponn salam, e zot dir, "Bienvenue à nou frer, nou bon frer e nou bon profet." Alor, zot fer dwa pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Answit de sa, ena trwaziem lesiel, trwaziem lesiel, parey, ankor parey. Tap laport, dir li, kisannla sa, Jibril alayhi salam, kisannla vinn avek twa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, eski zot finn gagn invitasion pou zot vini, finn gagn invitasion pou vini, wi. Alor, bann la bien kontan ki limem pli meyer parmi tou bann invite ki finn vini. Alor laba, li finn trouv kelkin ki tre, tre zoli, se Youssouf alayhi salam. Alor, Youssouf alayhi salam avek so pep. Alor, Youssouf alayhi salam finn dir li, "Bienvenue à mon frère et le prophète, le bon prophète." Youssouf alayhi salam finn fer Youssouf alayhi salam salam. Youssouf alayhi salam finn reponn li salam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki li'nn gagn lamwatie de tou labote ki kapav existe. Alor, dan enn lot riwayat, dir, "Ahsanu ma khalaqallah", limem pli zoli ki Allah finn kree, definitivman apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, li zoli konpare ek tou dimoun, li konpare avek lalinn, lalinn an plin linn, koumsa li ete. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li demande kisannla sa, alor li dir, "Akhouka Youssouf." Jibril alayhi salam dir, "To frer Youssouf alayhi salam." Alor sa, se enn parmi bann rezon ankor, definitivman Youssouf alayhi salam, nou pou aret la mem. Youssouf alayhi salam, se profet ki Allah finn rakont so lavi an detay dan enn soura ki apel soura Youssouf. E samem pli zoli zistwar ki finn existe. Si ou anvi kone, si bann Eropeen vinn dir, bann oryantalis vinn dir ki Koran finn kopie depi Tawrat, depi Injil, alor se bann gran manter. Kifer? Parski sa kantite detay ki ena lor konsernan Youssouf alayhi salam, pena ni dan Tawrat, ni dan Injil, pa existe sa. Alor, li bon ki nou ale, nou lir, nou trouve, parski dan zistwar de Youssouf alayhi salam, ou pou trouve kouma Youssouf alayhi salam finn zer trezor de enn leta. Ou pou trouve kouma ou pou aprann lavi, kouma parfwa ant bann prop fami ena zalouzi. Alor, depi pli tipti kiksoz ziska pli gran kiksoz leta, ou pou aprann laba, ou pou aprann kouma fer lekonomi, kouma zer lekonomi de enn pei. Si ou aprann zistwar de Youssouf alayhi salam, e Allah inn dir, samem pli zoli zistwar ki finn et rakonte, samem pli zoli zistwar ki ena dan Koran. Bon, nou aret la mem, nou ariv o trwaziem lesiel, inshallah, lasemenn prosenn, nou kontigne.